Tere, aga palju siin on neid. Kuule, see cheesy võttis hoopis Eeri. Eer on nüüd. Eer vaatab katust kohe. Expect, expect. Eer vaatab kohe katust. Tulen uuesti A loko on või siin. Siin samas vaatab. What the fuck was that? Nägi, mis sa tegi või? Jah, väga huvitav oli. Teeb mingit kuradi sõõre asju ja... What the fuck is this now? Väga huvitav. Kuule, see on häkk. What? See on ju puha häkk, poiss. Ma pole küll näinud, et keegi niimoodi lendaks. Come on. Stop hacking, mees. Come on. What the fuck? Sain talle ühe paugu sisse isegi. Ütle talle midagi nagu hotellis, vaata, kas ta äkki lägib. Ma see ei ole lä... Lääg on läks teistmoodi. Ta teeb midagi muud raisk. Kaks pauk on seestel. No see on... Come on, mis asi see on? See ei saa küll